Azul, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, tura i d-ffɣen lɣaci di lǧameɛ, akka ciṭuḥ ad bdun ad ttnejmaɛen bac ad xedmen la marche, la marche i d-yettilin mkul ass n lǧemɛa, akka teẓram. Ass-agi tikkelt nniḍen bla ccek ad qwun lɣaci ara d-yerzun ar dakini. Ddut-d yid-neɣ ad nwalit le flux i yetteddun d akessar. Voilà, ad nṣubb akka syakini. Des escaliers. Azul a Salim. Voilà, akka tettwalim ffɣen-d wiki lǧameɛ, llan wiyaḍ leḥḥun-d dihin ay tamayin. Aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu. Voilà, akka tettwalim, di Tizi Uzzu, qwa lɣaci ass-agi kter, kter, kter n wussan nniḍen. Déjà uqbel ad tebdu la marche, ad tebdu la marche i ukessar, déjà yeččur ubrid. Déjà yeččur ubrid, akka tettwalim, syakini. Llan wiyaḍ i d-yettruḥun diɣen syihin i tama-ina. Voilà. Tettwalim, yeqwa lɣaci, yeqwa lɣaci, ṣubben-d akk yimdanen bac ad d-kini la marche akini. Akka tettwalim. Voilà, mazal ur tebda ara la marche. Mazal ur tebda ara la marche. Donc, tteddun akk, ttṣubbun d akessar la marche bac ad d-kkin. Wiki tettwalim akk dakin, drapuwat, asan akk drapuwat, voilà. Ad ḍelɛeɣ wakini. Yettɣawal. Yettɣawal mliḥ. Tettɣawaleḍ mliḥ. السلام عليكم. Ɛeslama. Ad k-steqsiɣ, maɛlic. Steqsi-d, ulac aɣilif. Ad k-steqsiɣ en direct. Ad hedreɣ. Aql-aɣ ad neffeɣ la marche-agi tis 37. U nekkni nebɣa azabu-agi ad iffeɣ, a xuya, ad iqleɛ akk seg iẓuran-is. Si 62 ar dagi, sɛiɣ d acu yexdem, acu yexdem. Tura arraw-nneɣ ffɣen-d akk si les universités. Wa yeffeɣ d ajenyur, wa yeffeɣ d ṭṭbib. Ilaq-asen tura ad gen imekwan, ad xedmen wigad-agi. Tura aql-aɣ d imɣaren, ula aql-i d amɣar tura. Ilaq-asen mazal lbaraka, bac ad xedmen. Ad xedmen ccubban-agi, Allah ibarek. Sɛan lmustawa ɛlayen, Allah ibarek. Tura ilaq-asen ad xedmen, ugar ad ɣ-ǧǧen iberdan i warraw-nneɣ, ad sen-fken tisura. Tanemmirt-ik, incallah, incallah, barakallahu fik. Incallah, vive l'Algérie, vive la jeunesse. Ṣaḥit, merci. Allah yeshel. Tettwalim en direct, yettɣawal, yettɣawal mliḥ. Ad nwali abɛaḍ nniḍen ad t-id-nesteqsi. Voilà, yeqwa, yeqwa lɣaci ass-akini. Yeqwa, mačči d kra. Tettwalim ula d tulawin ad d-kkint i la marche akini. Voilà. Ṣubbeɣ ad aliɣ d asawen-inu, tulawin ad d-ibedden dihin. C'est un flux, c'est un flux impressionnant. Qwan, qwan, qwan akka tettwalim. Aṭas i yetteddun, mazal ur tebda ara la marche, wakini tura ad ṣubben d akessar, umbeɛd ad ddun i la marche, icebba-yi-d Rebbi, ass-akini ad teɣreq ddunit di lɣaci, ur nwala ara akka le flux am wakini uqbel. Donc, akka tettwalim, aṭas n lɣaci ara d-ikkin i la marche, ttṣubbun akkit d akessar bac ad d-alin, umbeɛd ad d-uɣalen ar d asawen akkin. Voilà. Voilà. Truḥ la connexion. Truḥ i tikkelt nniḍen. Wa lɣaci, wa aṭas i yettṣubbun d akessar. Wala d-neṭṭef kan akka mebɛid. Oui. La connexion tettruḥ tettuɣal. Ça ne dépend pas de moi. Yak a Salim. Da truḥ ad d-tuɣal. Elle fait, je sais pas. La connexion, elle est mauvaise. Tettruḥ mi tettuɣal-d. Il faut pas couper, ad d-tuɣal, voilà. Hadi. Il faut rester en ligne. Ma tebɣam ad d-twalim, il faut rester en ligne. Hadi. Il faut rester en ligne. Mazal ur tebda ara la marche. Wikini tura d wid yettṣubbun d akessar bac ad ddun i la marche, ad d-alin, ad d-uɣalen d asawen. Wikini c'est le flux, ttṣubbun akk ar d akessar, umbeɛd ad d-uɣalen, ad d-lḥun, c'est une marche, voilà. Hata amek i tleḥḥu. Wiki d aṣubbu i ttṣubbun ar d akessar, ad ṣubben ar d akessar, umbeɛd ad d-alin. Voilà. Le flux, il est important, pour la première fois i t-nwala akka di le flux, akka annect wakini, donc, voilà, atnad leḥḥun, leḥḥun, ad ṣubben akk d akessar wikini tura. Voilà, hata, voilà. Drapeau-at, d aficṭi. Daki ttnuzent drapeau-at. Voilà. Hadi. Voilà. Voilà, mbeɛd ad wen-id-nuɣal s reportage, les images, grand écran, ad wen-id-nawi les images, taswiɛt. Mazal ur tebda ara la marche, iḥudd Rebbi ass-akini, lhawa d lɛali-tt, ur tekkat ara ugeffur, mais semmeḍ lḥal, voilà, semmeḍ lḥal kra. C'est bien, c'est une belle journée pour marcher. Voilà. Allez.